بسم الله الرحمن الرحيم. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu akusimba kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam iye mtumiki ananena kuti mathalul qa'imi fi hududillah, chitsanzo cha muntu yemwe ali mmalire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Apo hudud akuthandauza kuti iyeyo alijanichi ozilesa kumalamulo Allah subhanahu wa ta'ala, kuti akupanga da'wa akulamula anthu kupanga zabwino ndi kualesa kupanga zoyipa. Wal waqi'u fiha, ndi munthu yemwe alijanichi ozipanga zinthu zoyipazo. Kamathali qaumin, ali ngati anthu istahamu ala safinatin, apanga maere pokwera chanichi chombo. Fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, ndiye ena maere mujatu kuti ena akhala pasi ena akhala pamwamba pachanichi pachombo pa stima ija. Ndiye ena ali mwamba ali chanichi upstairs, ena ali pasi. Wakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum, ndiye awa amene ali pasiwa akakadani kuti iwowo luzu la wapola kuti akufuna kumwa mazi ayenda kupita mwamba kuti akapangiranichi akatunge mazi aja kuti amwe. Ndiye amadusa anthu apamwe ali chanichi adeka yapamwamba ija. Faqalu, ndipo iwowo nkunena kuti law anna kharaqna fi nasibina kharqan, chikhala kuti ifeyo tangobola mbali yathu ino mene tili ino pasi pano, chifukwa mazi tili nawo pasipo mpano, ndiye tikangobola mazi akhala pafupi ndi ifeyo. Walam nu'dhi man fawqana, ndipo sitikati kuavutisa omwe ali pamwamba pathuwa, tizingotungira mazi pompa pajana pa deka yathu yapasi omweyi. Fa in tarakuhum, ngati anthu amene akwera adeka yapamwamba aja awasiye anthu amene ali pasiwa ndi maganizo awowa, wama aradu, ndi zomwe iwowa akufunazi, halaku jami'an, azawonongeka onse. Chifukwa mazi akangobola deka yapasiyo, mazi azalowa muchombo muja, basi pamenepo chombo chija chizamezedwa, pamenepo kukhala chanichi kuwonongeka kwa omwe anali pasi ndi apamwamba. Wa in akhadhu ala aidihim, ngati anthu apamwamba aja awalese kwagwira manja awo kuti asapange zimene chanichi zomwe akuganiza zija, najau, iwowo azapambana, wanajau jami'an, ndipo azapambana onse, kuti apamwamba ndi apasi onse azapambana. Al-qaimu fi hududillahi ta'ala, rawahu al-Bukhari, hadith metikapeza mu sahih al-Bukhari. Ndiye apa kuti masauti al-qaimu fi hududillahi ta'ala ma'anahu al-munkaru laha, kuti oletsa kuti oziona kuti zimene ziziyani zonyasa zoyipa. Al-qaimu fi daf'iha wa izalatiha, omwe waima pochosa zimene zija zinthu zimene zozo kuti kuzichosa kapena nichi kuzipanga defend. Wal muradu bil hudud ma naha Allahu anhu, ndiye apopo hudud mini yake janji zomwe Allah subhanahu wa ta'ala analesa. Istahamu iqtara'u, anapanga qur'a, kupanga janji maele kusankha kuti kodi awa ndi ati amene akhajanji pa deka yapamwamba ati omwe akhale pa deka yapasi. Fi hadha alhadith, muhadithi mene dalilun, muli umboni ala umbonona kuti anna uqubatal maasi, kuti ndithu mavuto, kuti chilango
cha anthu ochimwa chikafuna kubwera ta'ummu idha turika al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kuti chimabwera kwa general, chimabwera kwa anthu onse ngati anthuwo anasiya lamulo la chanichi kupanga zinthu zabwino, kulesa kulamula kupanga zabwino ndi kuwalesa anthu kupanga zoyipa. Anthu mukasiya kugwira ntchito imeneyi ya kuwalamula anthu kupanga zabwino ndi kuwalesa kupanga zoyipa, chilango chikamabwera chizabwera kwa anthu onse, munthu akumuzi kuntaunimo kapena taundi chani kumuziko. Ndiye aya mawu amene wawa akugwirizana ndi mawu a Allah subhanahu wa ta'ala onena kuti kama qala Allah ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Surat Al-Anfal aya number 25. Wattaqu fitna, ndipo iwopeni fitna, awopeni mayesero omwe angabwere, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kuti mayesero amene wasaza khuza kwa anthu opondereza, kwa anthu opanga machimo okhayi mwa inuyo, koma kuti machimo amene chani chifitina imeneyo mayesero kama chilango chimenecho chizakufika linonse kwa anthu chanichi muli kudera kumene koko, ngati mutasiya kulamula zabwino ndiponso kuletsa zoyipa. Ntchito imeneyo kakhayo yani yasiyidwa pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala akafuna kubweza chilangocho chizabwera kwa anthu nonse adera limene lolo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.